Kan karbi language la pen karbi medium so a vacancy ke doan atuma phan pini bang pokep abang pu bang phi than bang atom phan karbi autonomous council pen appointment rod ponlo la pen ke advertisement pilo la pen interview call lo la pen as per mirida take pen si ni tum appointment pi ponlo la pen pinile tum isi resolution en lo karbi autonomous council pen karbi medium la pen karbi language tom phan alang itu apaan temporary si anadin ke punir to appointment ke pi nasi 11 months masih itu temporary appointment pi independent bar ke alang tu make independent bang ke temporary kari lo alang tu make regularize emetang elam iki apa je thang dia phan karbi elam iki laso atto kanu tame kacini ya jipanon ki chomio wi atum phan pachitini ne da ji phan la soteng mensi itum university andan itum to tiar pon mane angcheng pon momlo nikan hini thombak doiklo la penke ne itum okongma thathulang ye college tin tame next abange ne tum yong si awar sai ne tum claim pon momlo lata lang pon momlo je a college tin kar benglong ke doana college ventures college pen chenglok provincialized college pen chenglok recognized college atum phanan tame niltum je college lo antame karbi medium subject bangke karbi language teachers inut bagai poinang po la pen je karbi medium da thanang yoda upse niltum ta karbi autonomous council pen itu mat hapon bombo lasi lasi pini niltum cheperai lo la konana nama karbi medium school ke memia diman pinilum isilong se jepono hala school ke memia na prapjin pen patiar pe hoda school ke doan name pelang nam toilo lapen par tame hala da than bang atumyong si pini ke than ke dam de sayang deng jeklem play pelong te tum la so tame karbi autonomous responsible tum suppose notice people la so teng men lang reply gpp pelong te tum kang khanji phansin ni tum as per NCT ya guideline teng pen ni tum ladak asakuri bang kapabi pan itu da council pen order pi hukum pi chapo bo pore satum phanta la puno la tumbang ke apang illegal appointment aron re pensi appointment ki pilo nikan thro proxy na ke mane ke nikan ki podolo lasi ladake hola non rabha phan ke aprang ke lange ke satula bel ke enmesinon jok homlo la pen ke na tu theklong lo inu bahini ke dake la so farman da jail da tamnang lo lasi illegal appointment lo non ke dubom claim mo matum ta me lake da council pen salary lipinu da lasi lahaya salary na loga da poli ban ti lasi asakuri ke la tum fansi pipo non claim bang atum fansi non ke claim mo matum fansi le tum da muni tum silo pala tum fansi pipo ta arora teng pen tum karbila autonomous council pen advertisement pipo interview attend unang po lapen la tum mansi mo bangkya sakuri ta pijot hot jate mo mane jong se court challenge tamil ke buni de jene tum ke advertisement pilo as per mirida teng pen pinso la soting bet itu appointment people pen ye claiman atum bangke la soting la tum ke long edge la chetam de pin kona school ha ala hola jongsi la damde pulong ten